Halo guys, ini aku mau tunjukin cara buat obat batuk tradisional ya. Itu dengan saga ini ya. Daun saga 1 kepal sudah saya cuci, 1 kepal ini. Terus kita sediakan air 2 gelas di panci ya. Kita godok, tunggu sampai mendidih airnya, baru saganya dimasukkan ya. Setelah itu kurang lebih 2 gelas ini jadi 1 gelas. Oke, kita tunggu nanti ya. Udah kelihatan mendidih, kita masukkan daun saga ya. Saganya 1 genggam ini sudah saya bersihkan. Oke, kita masukkan ya. Kita tunggu sampai ini kan airnya ukuran 2 gelas jadi 1 gelas. Sekarang kan lagi musim batuk ya, terus obatnya juga banyak yang dilarang, terutama obat sirup. Jadi lebih baik kita bikin sendiri, lebih mantap ya guys. Oke, jangan lupa pakai air pakai api kecil ya. Oke ya, api yang kecil aja. Oke, itu kayaknya sudah 1 gelas ya. Kita matikan api, lalu kita siapkan saringan ya. Kita saring ini ya. Ya guys, ini hasilnya ya. Ini hasilnya seperti ini warnanya. Kita tunggu sampai hangat-hangat kuku ya, baru diminum. Oke, selamat mencoba. Ingat, yang ngasih kita penyakit adalah Allah. Kita berdoa saja, semoga batuk kita akan dihilangkan juga oleh Allah, diangkat penyakitnya. Oke, salam sehat. Dadah. Assalamualaikum.